يا لطيف قلت في جميع الحسن فإن تيسر عسل اليسر أسأل اليسر والعافية في الدين والدنيا والآخرة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلامة والعافية من كل بلية من بلاء الدنيا وبلاء الآخرة وأن الله يجعل أولادنا وذرياتنا من الرجال والنساء إلى يوم القيامة من عباد الله الصالحين والصالحات من أهل الكرامة والاستقامة في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا الجميع يا ربنا يا كريم حسن الخاتمة بلا إله إلا الله مع اللطف والعافية على هذه النية ولكل نية صالحة وعلى كل ما نوى به أسلافنا الصالحون وأجدادنا الصالحون بسر النبي وبسر آل النبي وبسر وبحق كرامة سورة الفاتحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم سيد محمد بن علي المالكي وأهل سندنا إليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ja'alal jannata basyiran lil muttaqin sabirin syakirin wa ja'alan nara nadhiran alal mujrimin al munafiqin al fasiqin. Asyhadu an la ilaha illallah Rabbunal Karim, Rabbunal Qawiyul Matin, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa qarrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril mubin ibnil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina tahirin ila yaumiddin amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh wa anna bijahi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam subhanallah wa bihamdih. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah salat subuh khasyiin wal khasyiat di bulan Ramadan rahimakumullah wa hafidhakumullah. Tidak terasa kita sudah masuk ke dalam pengajian yang ketiga dari subuh Senin. Artinya tinggal satu Senin lagi kalau kita panjang umur, kita berjumpa dengan Ramadan. Setelahnya selamat jalan Ramadan, dia akan pulang menghadap Allah sebagai tamu kita, melaporkan apa saja sambutan kita, perhatian kita terhadap bulan Ramadan. Dan dia tidak akan kembali kepada kita semua. Dia akan dicap, dia akan disetok, dia akan dibarkuti oleh Allah, yang kelak akan kita terima penyambutan kita baik atau buruk di alam kubur. Kalau kita panjang umur, kita akan bertemu lagi kembali dengan bulan Ramadan, tetapi bukan Ramadan yang saat ini kita jalankan. Kita bersyukur kepada Allah, mudah-mudahan semua amal ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Ramadan kali ini benar-benar menjadi mesin buat kita untuk meraih la'allakum tattaqun. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan kehariban pangkuan junjungan kita, junjungan alam, Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat,
para pengikut beliau, tabi'i tabi'in ila yaumiddin. Khashi'in wal khashi'at rahimakumullah. Sebagaimana pada pertemuan yang lalu kita sudah membicarakan hal-hal yang berhubungan dengan salat berjamaah. Memang ini sebelum kita membaca kitab, memang kata Ibnu Ajibah, kendaraan kita untuk takarrub kepada Allah ini 3. Kendaraan untuk kita bertakarrub kepada Allah ini 3. Atau bahasa dagang, modal kita berjualan kepada Allah ini 3. Pertama adalah amalul badaniyah, amal batang tubuh kita. Nah, jadi batang tubuh kita ini adalah kendaraan untuk kita takarrub kepada Allah. Jasmani kita ini kelak akan kita bawa ke alam kubur. Jasmani kita ini akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Nah, amal badaniyah ini adalah salah satu fasilitas kendaraan kita untuk bertakarrub kepada Allah. Nah, apa gerak amal itu? Amal itu adalah harakatul jismi awil qalbi wa sukunuha, gerak tubuh atau gerak hati, atau diamnya tubuh atau diamnya hati, itulah amal. Fa in taharraka ala ma yuwafiqu syariah sumya ta'atan. Bila gerak tubuh kita, diam hati kita, gerak hati kita, diam tubuh kita, atau gerak tubuh kita sesuai dengan syariat, maka gerak atau diam tubuh atau hati ini dinamakan taat. Nah, saat ini pian ada nang diam, ada nang beguyang-guyang, ada nang kuap-kuap. Nah, kalau semua ini sesuai dengan syariat, maka kuap pian, diam pian, duduk pian saat ini, kalau sesuai syariat, maka ini dinamakan taat. Sesuai dengan syariat seperti apa duduk kita dalam masjid ini, ketika semua kita yang ada dalam masjid ini berniat i'tikaf. Nah, jadi apa aja pian satang harian hari ini duduk di sini, taat nih pian. Nah, kemudian ketika pian ini bergerak keluar, sekalinya tujuan keluar ini mengambil sandal kaum, sesuai kada gerak mengambil sandal kaum itu. Nah, wa in taharraka lam yuwafiqi syariah, apabila bergerak atau berdiam anggota tubuh atau hati ini tidak sesuai dengan syariat, sumia maksiatan, itulah yang dinamakan maksiat. Jadi amal kita ini gerak tubuh, amal kita ini pun diam tubuh termasuk amal. Nah, ditimbang ini sesuai kedalawan syariat. Kawalah kita menimbang ini kalau kita jahil tentang syariat. Nah, syariat ini macam-macam, banyak. Nah, kalau kita baca pulang kitab lah kita, nah Allah karim. Syariat ini macam-macam, banyak. Tetapi di dalam kitab Iqadul Himam oleh Ibnu Ajibah cuma diringkas syariat ini ada 3. Nah, tadi belum lagi lah, tadi 3. Di 3 pulang. Karena kan kita ini ada syariat, ada tariqat, ada hakikat. Kada kau langsung ke hakikat, sementara syariat kita belum sempurna. Sama halnya kita kada kau masuk ke sekolahan SMP hanya kelas 3 SD, itu kan kada naik.
Maka rasi kayak isi impi kepala sakulahnya menerima, kepala sakulahnya nangkungang. Apalagi hendak mendaftar ke SMA, apalagi hendak mendaftar kuliah. Nah ini kadang-kadang kita ini nang mabuk dalam agama. Israk ke sudah nih. Nah ini harus diperhatikan. Jadi syariat ini banyak, tapi diambil, diringkas sedemikian rupa oleh ulama kita ahli sunnah wal jamaah cuma 3 hal. Ini syariat. Tiga ulang 3 hal. Ini syariat. Apa? Yang pertama, taubat. Ini syariat. Jadi sementara kita ini belum lagi taubat, belum bersyariat. Biar pian ke Turki mengaji tarekat, biar pian ini ke mana-mana mencari ilmu hakikat. Tanah orang tuh nah pian kakat belum dibolehkan, pian belum bersyariat lagi. Di nomor 1 nih aja pian gagal. Pian masih durhaka lagi lawan kawitan. Duit orang banyak bener pian untal, maka duit masjid. Halo, pian masih wani lagi lawan bini. Ada nang wani lawan bini, jangan bini aja wani lawan laki. Kewajiban lawan bini kada tahu. Nang mestinya 6 bulan sekali pian harus mengeluarkan baju. Ini hukum kewajiban laki lawan bini. Becucu udah kada suah mengeluarkan baju. Nang mestinya setiap ada musim takuni bini, umpama musim durian, wajib ini kamu nak makan durian kamanya, ada kawajanan bini, aku darah tinggi. Ini samusim durian, darah tinggi nam bini. Sakalinya nukar kada kawa mancium baunya iya. Ini banyak hal. Nah ini pentingnya kita mengaji taubat. Mulai dari kecil sampai besar. Ini syariat benar nih. Sampai yang sunat dikuati sidin. Umpama sampai yang duha 12 rakaat ditakuni mintuha ikam tuh bersubuh udah lajar behelem jer kada boleh sampai yang sunat amun wajib belum digawi. Sama halnya kayak pian ini tarawih kada sah amun baisa belum. Tuntung 20 rakaat sampai yang tarawih ditakuni kawan sudah lebih isa ikam tadi jer belum jong tarawihnya. Jadi ini taubat dulu nih. Lawan tetangga sampai hari ini kada barawaan. Napa kabar? Hendak saruan bebulik melihat sandal kawan tetangga ada di palatar. Sekalinya orang main jam sandal sidin, nah ini kada saruan juga sekalinya. Umpama taubat. Nah syarat-syarat taubat ini apa? Kepanjangan kita. Ini satu anjir syariatnya. Nah kalau belum taubat sampai kapanpun jangan masuk ke level syariat yang kedua, karena kada akan diterima. Allah karim. Ibu-ibu pian tunah semalam mbak anak 3 ikong hinggaan bulan Ramadan beranak bisa baru memilih ada puasa sebulanan benipas misalnya anak umur 17 tahun sudah kada takada lagi sebulanan itu, maka bila nyoba sampuk Ramadan nah akan datang maka dihukum qadaan dan bayar fidyah salitar baras.
karena kita kademut seletar baras mintoha. Nah amun 30 berarti 30 liter. Ini amunnya setahun, amun 17 tahun 30 kali 17. Dan bayar puasanya hukumnya wajib. Nah kalau kada taubat dari ini, jangan masuk ke syariat yang nomor 2. Ini hanya syariat, belum kita berbicara tentang tarekat, belum lagi kita berbicara tentang hakikat. Nah sudah taubat kita. Nah kalau lawan hukukul adami, kada boleh ini dengan astagfirullahaladzim menja. Karena hak-hak adam minimal dibulikakan, kada kau membulikakan minta ridha, minta halal. Dan si orang ini kada wajib mahalalakan, kada wajib. Kalau orang pian nita hutang, kada sing bayaran. Bahari bujur aja 100.000 bahari. Cuma 100.000 bahari zaman Soeharto nang masih lagi Wira Hadi Kusuma wakil presidennya. Kalau tahun 86 dah. 100.000 nih itu ada kegampangan. Wah ini bisa 10 juta kok. Nah kada kawa pian astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kada kawa ini. Harus datangi orangnya. Amunnya ada orangnya, kada ada lagi, datangi anaknya, karena ini ahli waris. Kada boleh dibuat di masjid. Ini kada ada hukum fikihnya. Nah sama kayak sembahyang bersubuh tadi kada misalnya. Kada kau menangis astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, bepenyuan mata, keluar darah, kada perlu menangis astagfirullahaladzim, dikada selesai. Makanya hutang ini jangan dipikirkan Bapak Ibu, dibayari rendah. Dan kita kabul hajat berataan. Nah ini taubat. Nang nomor 2 syariat nih, taubat selesai apa? Takwa. Nah, ini syariat. Jadi la'allakum tattaqun ini hanya lipal takwa. Lipal takwanya ini, lipal syariat tanya. Nah, di dalam takwa ini ada tahalli, ada tahalli. Nah, ini pulang. Mau benar biar nenek. Ini kayak kuliah lagi nek. Apa tahalli ini? Nah, dari taubat tadi. Apa tahalli? Nang bakasnya ingkin bahari tahalli, wah ini pemurah. Nang bakasnya semalam kada bertanggung jawab lawan anak buah lawan bini, wah ini bertanggung jawab. Nang lawan dang sanak bahari bahwalan gara-gara waris, wah ini sunleh. Bersalah, selamat. Takwa. Nah kemudian yang nomor 3 dari syariat ini apa? Nomor 3 dari syariat ini adalah istiqomah. Ini sudah bakaramat. Jadi syariat saja. Karena al istiqomah itu khairun min alfi. Jangan berbulik lagi. Istiqomah di dalam taubat. Istiqamah di dalam takwa. Jangan kayak kura-kura timbul tinggalan. Nah kalau sudah orang ini taubat, orang ini takwa, orang ini istiqamah dalam taubat dan takwanya, orang itu sudah bersyariat. Hanya kau masuk ke dalam tarikat. Nah tarikat ini berapa? 3 pulang. Satu, ini tarikat dan ini jalan berjalan dan apa? Pertama, ikhlas. Ini tarikat. Nah,
ikhlas. Ikhlas ini sulit. Kenapa sulit? Karena nafsu kada dapat bagian. Jadi setiap apapun pekerjaan kada melibatkan makhluk. Tetapi setiap pekerjaan, setiap amal selalu melibatkan Allah, non makhluk. Ini ikhlas. Dan kita dapat rahmat Allah. Nah, ikhlas ini akan dikupas tuntas oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Babul Ikhlas. Amun kita baca ini mau pian. Ikam nak pejar jadi kada mencuntan lagi ini. Aku jar ampih taubat dah mencuntan. Kenapa jar kawan jadi taubat mencuntan ni ampih? Aku jar 5 nah gigi patahan. Bakas napa ditinjak polisi di penjara. Nah berarti nya ampih mencuntan kada ikhlas. Jakanya kada suatu tangkap bisa aja sampai ke Tuhan mencuntan sabida orang. Kalau sembahyang ini bang menurut mazhab Maliki, ini mazhab Maliki, kita Syafi'i kan. Sidin pernah di muka taruh sembahyang ini nah, di sab pertama terus umpama jadi imam terus sidin ini satu ketika terlambat lalu tak ke belakang berdiri kada nyaman sidin maka takbir maka berpuluh-puluh tahun sembahyang ini jadi imam, berpuluh-puluh tahun sembahyang ini di muka sab pertama ternyata bayi tak ke belakang kada nyaman sidin sembahyang, sidin anggap berarti di muka ini di sab pertama atau jadi imam aku kada ikhlas. Maka berpuluh-puluh tahun salatnya itu beliau qada karena mazhab Maliki itu kada sah. Bayangkan pian ini. Guru sarik lawan murid kada turun. Aku jar menasihati ikam ni taulah ikhlas. Ikam perlu menuntut ilmu. Karena orang menuntut ilmu ini nang kita dahulu ada apa membedakan antara malaikat lawan binatang. Kan kita tah. Kalau bisa kita ulangin itu, aku ikhlas. Menasihat ikam ni jangan tungai kada menuntut ilmu lah. Ikhlas ustaz ni nah, guru ni menasihat ikam. Aku ada ketujuh nang ini. Ikhlas lah guru, ikhlas aku menasihat ikam kada ada hendak apa-apa. Kalau engkau hendak kakak ikam kada. Kalau aku ini menasihati ikam ini karena ada anak bibinian, ikam hendak aku anak kada, ikhlas karena Allah. Tetapi ketika murid nang lain kada turun di guru lain, kada tetahuinya, berarti kada ikhlas. Mestinya bila kada turun di guru lain pun nasihati juga sama aja. Karena orang menuntut ilmu ini dimanapun menuntut ilmu hukumnya. Kan coba pian. Halus benar ini. Aku jar nahi mungkar ini nah. Kada kawa kada dicari patuh ini mencuntan ini gawian harus ditangkap polisi harus ampih. Aku ini mencari malingnya ini pokoknya karena Allah, karena ini nahi mungkar supaya ampih mencuntan. Sapida saurang nang hilang. Bayi sabida orang di rumah hilang kada tetahunya. Berarti bencinya lawan maling ini kada ikhlas. Banyak lagi ini kalau kita bicarakan. Makanya kada kawa ikhlas kita ini kalau kita kada dapat cinta Allah. Ini tarikat ini udah. Makanya ujar Nabi dalam hadis qudsi, iya macam kebanyakan hendak disampaikan ini nah. Al-ikhlas itu sirrun min asrari audatuhu alaman ahbabtu min ibadi, ujar Tuhan. Ikhlas ini adalah sebagian dari macam-macam rahasiaku. Tidak aku letakkan ikhlas ini kecuali kepada hamba yang aku cintai. Kalau kita belum mendapatkan cinta Allah, sampai kapanpun kita tidak bisa ikhlas. Makanya ada doa kita minta supaya diberi ikhlas. Allahumma rzuqnil ikhlas. Karena diulah-ulah ikhlas ini kada bisa. Ikhlas lepian Pak Haji memberi ulun mangga nih. Ikhlas benar, ikhlas gerang pian kui ikhlasakan aja kada ikhlas karena ini tuh kui ikhlasakan. Maka berat ini karena ikhlas ini nafsu kada umpat, kada dapat bagian. Dah Allah mencintai kita berataan. Maka ada doa Allahumma inni as'aluka hubbaka
wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Doa. Nah, ikhlas. Nah, makanya tarikat nang kedua kada kau masuk kita apa nang kedua ini kalau belum ikhlas, yaitu sidik, benar di dalam ikhlas. Tetapi kada usah membicarakan ini dulu, kita bakutak di nomor pertama syariat itu aja nah, kita kayak apakahnya. Karena nang pertama nomornya syariat ini adalah taubat. Dan Allah rahmati kita berataan. Allah. No, sidik benar. Kada kawa pang benar ini amun kada orang nang takwa. Kada kawa pang benar ini amun kada orang ini istiqomah dalam takwanya. Kada kawa benar orang ini kalau belum taubat dari semua dosa yang telah dilakukannya. Kada kawa. No, maampluki udah 50.000 di kantong. Anak memberi guru, tulak, katuk rumah guru, sekalinya gurunya mau unjun. Nah, jarum orang kadada gurunya mau unjun, gulik siden. Satu ketika bertamuan, kadada lagi 50.000 tuh. Kalau benar anak memberi guru, pabilakah unjuk ini? Karena sudah ada niat ini memberi. Makanya kenapa guru-guru ini, ampun maaf dalam tanda kutip, kada kabul doa. Karena pian sudah mengiming-imingi. Anu guru elai jual, anu doakan sampai hajat pian 41 malam. Napa? Tanah ulun tuh mudahan payu 6 miliar. Kayaknya ulun bari pian 1 miliar, biar ulun 5 aja. Napa ada guru, 5 miliar tabayang, Allahu Akbar. Han. Orang kada perlu guru lu nak berjual tanah guru enak doakan, tapi berniat amun payo kayaknya kubari guru nih. Tapi ini kan bisa kada sidik, kubari kayaknya 1 miliar sekalinya payo nyejer guru kada tahu jualnya kok kada menyambet 200.000 gin. Ini karena kada takwa, kada istiqomah di dalam takwa, belum taubat, pasti ada dosa yang masih belum terampunkan. Dan Allah rahmati kita semua. Sidik nih benar. Amun ke pasar apa anak ditukar, misalnya ibu bawang, gula, minyak lamak 3 aja, tulak ke pasar sekalinya ketiganya kan ditukar, nukar daster siden habis duitnya, berarti kada sidik. Ini hal-hal kecil dulu dilatih. Aku hendak menyumbang na subuh di masjid, sidik bujur ini. Berapa? 5.000 misalnya, sekalinya kada tabu duit. Nah, kaina 10.000 nih kita. Karena kita sudah berjanji. Ini sidik. Malih, ini tarikat bang itu. Dikira pian tarikat bang itu tuh nang tarikat nang la ilaha illallah, itu amaliyah. Nah ini kendaraan api ini sudah. Nah tadi kendaraannya tadilah badan, amal badannya lah 2 lagi nembalum nah. Nah imbas sidik kenapa ya? Pasti masuk ke dalam nomor 3 dari tarikat, yaitu mutmainnah. Apa mutmainnah? Tenang. Ini orang bertarikat. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Tenangnya hanya dengan Allah. Ini nih dapat duit 5 juta. Lawan sembahyang subuh berjamaah. Tak tenang sembahyang subuh berjamaahnya. Kenapa? Karena sembahyang subuh berjamaah ma Allah 5 juta ma'ad dunia. Ini mutmainnah, tenang. Jadi kada ada lagi ini dalam kehidupan ini menggelisahkan. Bensin belarang enggak ada lagi pang bensin lah.
Ini abut pertamak dia melarang. Seorang seumur umur kada suah juga isi pertamak. Pak iyanya abut. Dolar aja benaik benar weh ini umah aja. Jangan kawan ada lagi kembisi dolar kayak dia kan ya. Nah tenang. Nah ini kita ulah-ulah aja dulu. Tapi kan usah dulu kita menghayal nang tarikat di syariat nih jadi dulu nah. Hingga habis pengajian nih susuti kita balik ke rumah. Amun kau menelpon ayo balik ke rumah telepon. Ding kakak minta ampun nah dengan kakak tak salah. Hanya aja kakak merenung bulan puasa ini tadi. Luput kalinya dengan aku. Bujur dihikam dengan makanya ada 3 amalan nang 3 pulang lah. Astagfirullahaladzim. Ada 3 amalan nang kada ada hitungan kalkulatornya. Ada. Kalau amal badannya ini ada hitungan. Bisa 10, bisa 20, bisa 25. Nah kayak sampai yang berjamaah ini kan bisa 27, bisa 50, bisa 100, bisa 700. Ada hitungan. Tetapi nang ini nang nomor 2, kendaraan kita untuk muharrabin kepada Allah, amalul badaniyah. Nang kedua adalah amalul maliyah, amalan harta. Nah kita ini sampai yang kayak orang nang sunat kereta lebih banyak, duit banyak. Jangan sampai yang sunat dikarasi tapi pamalar luput. Puasa sunat saja bilang puasa Nabi Daud supaya duit tuh bang ada kurang. Ini orang nang banyak duit kada perlu banyak puasa, nang diperbanyak ini mentraktir kawan makanan. Nah ini itu nang ianya. Ada ini najar ya Allah, najar kayak bahan kabul. Aku jar amunnya kau, amunnya jadi diterima tuh nah. Berdatang lon anak Pak Haji bus batu bara tuh. Aku membaca Yasin ke Basiri kayaknya 41 kali. Kada bemudah. Mbak membaca Yasin bemudah lah. Tulak gini 4 kawan. Atau sesuai nafsu, aku jar kayaknya kawali sungo kayaknya. Sesuai lawan nafsu kada ikhlas hendak silpi itu bang di situ. Orang nang bilenya aku diterima kayaknya nah aku kayaknya bahadiah 10 juta yang bisa kabul. Jadi kada kawan nang ini aku deh iya nang kada mau kabul tuh. Ibadahnya amal maliyah. Nang ketiga adalah amalul qalb, yaitu amal hati. Nah ini panjang pula kita jabrakan nenek. Masya Allah. Kita kembali kepada nang apa tadi? Nah kada ingat lagi juga nah. Nang amal kada ditulis, kada ada kalkulatornya. 1 ini termasuk amal hati. Nah ini berat ini amal hati ini. Paling gak nama pahala. Di antaranya adalah sabar. Nah, sabar ini amal hati. Kada amal jasmani, kada amal badaniyah, kada amal maliyah, kada ini amal hati. Nah ini hebatnya kita bakal warga. Karena di dalam bakal warga ini kita pasti bertamuan lawan sabar. Ya kalau bu, nah bertamuan kita. Coba pian nang kada belaki kasihan, nang kada belaki leh. Nah, apalagi laki makin tua, ya Allah makin luput. Kacamata ingin minta cari. Lawan seorang cari akan bang, umumnya kacamata pun mana? Padahal memakai nang laki. Setengah jam kujuk sumbit. Sekali dia pilih apa gerang dicari biar nih tulakan lagi ke pengantin kita nih. Iya mak mencari kacamata di dahi itu bang jenang gini. Astagfirullah jenang sabutingnya aja. Sabutingnya datang di mana? Sabar. Allah berfirman di dalam Al-Quran, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Allah akan menyempurnakan pahala orang sabar bighairi hisab, tidak ada kalkulator. Jadi ada makhluk Allah ini nyepa ibadah kada tapi kayak orang, panjikir kada tapi kayak orang, panyunat kada tapi kayak orang, tapi kualitas sabarnya tingkat tinggi. Orang ini paling besar di mata Allah dan dipuja oleh penduduk-penduduk langit. Ada yang penyembahyang behimat, penyembahyang behimat, sampai yang sunat panjikir liwar, tahu huruf aja sandal menampiling lah nama hurufnya. Nah ini parah nusia nenek. Nang sakit ini penyembahyang pa ibadah kada penyabar kada pulang. Bujur aja pengejar sabar tuh kasih Tuhan. Tapi kamu terlalu sabar aja ya, nang ditampar kawan kita deh, lain pulang itu. Jadi jangan juga ada pulang porsi-porsi sabar nih. Ini di wisi, apa digawi sing lawasan kawan katuk sabar aja, ditinjak kawan bener lawang wisi nih tuh. Bujur aja kawan sabar kasih Tuhan, tapi kamu nak kayak ini caranya sabar ya kamu bisa tertampar kawan. Mudahan dapat rahmatnya Allah. No sabar. Ramadan ini hebat, kada puasa Ramadan hebat karena kita berhadapan dengan kesabaran. Kada kegampangan pian kurang guring, kurang makan, kurang minum, kurang ruku. Wah nek tinsi pay membuka kulkas pay sempatin ada lagi hanya penyakit mah misalnya kita pulang sabarnya ya Allah ya Allah. Nang kedua amal nang ada kalkulatornya adalah pemaaf. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Yang artinya wallahu alam, Allah berfirman siapa memberi maaf dan berbuat baik kepada orang yang berbuat salah, pahala memberi maaf ini pahalanya tidak ada kalkulatornya. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Jadi amun kita nilah hendak diberi Tuhan pahala nang kada ada takaran, kada ada ukuran, kada ada kalkulator hitungannya. Ada nang berbuat salah dan semua kita nang di dalam masjid ini pasti berjumpa lawan orang yang pernah memberi muar dalam hidup kita. Ini cara Allah agar kita dapat pahala nang kada ada kalkulatornya bila mau memaafkan. Maafkan aja genda aja orang nang tahu utang tuh orang dia mah nunggu parak tuntung udah Jokowi belum bayar lagi. Nah maafkan, tapi memaafkan ini kan wajib. Malah ujar Imam Bujairimi ada Risalatul Taubah ngaran kitabnya, itu rame juga itu mau dibaca. Ujar sidin amun ada orang nilah berbuat jahat lawan kita jangan dimaafkan. Ini sidin ahli sunnah wal jamaah juga ini karena memberi maaf ini kada wajib. Makanya nang dijanjikan Allah di dalam Al-Quran wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fisara ujung-ujungnya wal afina anin. Nang memberi maaf nang disediakan Tuhan surga seluas langit dan bumi, bukan nang meminta maaf. Meminta maaf ini nyaman aja, udah menampiling tak salah tampar aku maaf leher. Kawan mah kau bincul di sini, lawan utas virus nggenalan. Memberi maaf nang ianya kada segampang itu pian memaafkan ini. Makanya dijanjikan surga oleh Allah. Oh ini cocok nang wasari'u ila magfiratin rabbikum ini cocok apa ya nang himbah hari raya tuh apa rancak bawa kumpulan halal bihalal ini menjelaskan ini yang cocok ini memberi maaf. Nang ketiga puasa kita ini kada karena Allah berfirman di dalam hadis qudsi as-saumuli wa ana ajisi bihi, puasa itu untukku ujar Tuhan dan aku nang membalasnya, kada ada hitungan kalkulatornya. Jadi 3 hal nih, jadi mudah-mudahan ketiganya kita memiliki.
Nah, napat pulang anu himbah tarikat hakikat, himbah hakikat, nah hakikat nih hadiah. Kada kau diusahai, kada kau diamalkan. Ini hadiah Allah setelah kita ini ikhlas, setelah kita ini sidik, setelah kita ini mutmainnah, maka Allah beri hadiah. Apa hadiahnya? Muraqabah, musyahadah, dan ma'rifat. Jadi musyahadah ini kada kau diulah-ulah, ini hadiah Allah. Muraqabah ini kada kau diulah-ulah, ini hadiah Allah. Ma'rifat kada kau dijajalani diulah-ulah, karena ini hadiah Allah. Hadiah Allah. Nang kawa kita jalani ini adalah syariat dan tarikat. Kemudian wallahu alam bisawab. Ada terbaca pulang kitab ngapain jadi kita simpang-simpang inilah, padahal udah udah nah ada cara kita nih ikhtiarul imam. Kita nih harus memilih imam ini. Kalau memang kita dihadapkan dari banyak orang, sebagaimana wali kota, sebagaimana DPR kayaknya. Nah kita ini kan disuruh memilih. Nah kriterianya ini yang harus kita pilih itu seperti apa? Maka menurut mazhab dari kita ahli sunnah wal jamaah, minimal orang itu ada memiliki 6 karakter. Nah kada kau dianu ini 6:30 dah ada ke kantor pulang kita, ya Allah menulun goreng. Masya Allah, mudahan kita terakhir malam hari Senin kaina, insya Allah kalau kita umur panjang badan sehat, ulun hendak memberi amalan aja sudah nah barang aja sabuting 2 amalan. Nah mudah-mudahan ini menjadi perbendaharaan kita. Namun pian harus ingat kesimpulan pada pertemuan pagi ini bahwa syariat itu cuma 3 hal. Taubat, takwa, istiqamah. Kalau pian belum taubat, biar kayak apa pian jungkang ruwat di sini, nol di hadapan Allah. Makanya ujar Imam Ghazali, ibadah kita ini ada 2 hal. Ada iktisab, ada ijtinab. Seperti apa ini? Wa insya Allah kapan-kapan kita akan jelaskan. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wallahu alam bisawab. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.